Dega sa ai lŏm dran pla bang. Čơnăng čơng pran ƀĕ hmâo uañ kơ lan ƀĕ lan. Lăng kơ čăm gru mơ săp mai khua păn kơ. Alum bơni abih bang met wa, ană tring mông anai dŏ ayŏng adơi kơmơi anai lĕ kiăng ruă ruê. Tui ih ƀuh, anai kâo tơña ih. Ayŏng tha, pơ ih ƀuh anai mơ̆ng plơi pla tơ đuaĭ lu pơ Việt Nam anai ƀing công an anai ih thâo anăn ñu jing ih. Ñu brơi pơ ih anăn. Anăn anŭn či ƀing mơ̆ng Phú Thiện ta mơ̆n, mrô truh hrơi 21 dih anŭn. Ayŏng adơi. Anŭn anai mơsĕ si kiă kriê kơ mơ̆ lăm hyu hiă bruă anai tơlơi dih ôh. Anŭn jing čih jang anŭn brơi ih thâo krăn laih phung kơnuk kơna cộng sản anai. Tui si kơ ƀuh anai anŭn, sĕ si ih pơdah kơ tlôn anai anŭn jing ñu Siu Khiêm. Ñu ti Phú Thiện. Laih anŭn công an Vũ, laih anŭn công an anŭn Sơr Bắp, sa Ea Kê. Ƀing ñu tlâo čô ñu čeng ñu kiă Ma Ruen. Ma Ruen, ai Ruen hă? Ma Ruen. Ma Ruen. Snăn anai tơlơi hơdip sĕ si anăk Dega djŏ sa čô Ma Ruen, pô mơkăn ôh, ƀiă dah lu ayŏng adơi pô mơkăn anŏ kơ tỉnh Gia Lai. Wơ̆t kơ kreng Phú Yên, tơlơi anai rŭng răng sa anăk, ƀiă dah kơnuk kơna cộng sản Việt Nam ñu mgô̆ trut anăk Dega drei mŭt Hội Thánh Tin Lành Việt Nam. Tơdah ayŏng adơi mŭt Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, ñu ăt kơsem dlăng mơ̆n. Anŭn tơlơi Yuan pĕ nguy hiểm, tơlơi huĭ hyưt, tơlơi sat truh kơ čih jang anăk Dega drei anŭn. Anăk Dega drei anŭn mơ̆ mâo thâo dŏ ôh, dơ̆ng ƀơ̆ng huă, anŭn đuaĭ hrơi hlăm tar tơlơi siam anai. Anŭn tơ anăp tar siam anai, anŭn drei dŏ kơkuh pơpŭ tơlơi dleh dlan kơnăp mơñai yơh. Si ngă, čang brơi ayŏng adơi drei dŏ hlăm čar Mi dih, kâo čang pơkơñăm dih, čang brơi jing sa. Kơ pul čih jang ayŏng adơi, kơ mơ̆ lĕ anŭn ôh, čih jang mơ̆ng čar Mi čang brơi jing sa yơh. Ih pơmĭn yơh. Anai hĭn tình hình arăng lĕ anŭn phung kơnuk kơna cộng sản Việt Nam, công an rai tơ Thái Lan anai hợp tác hăng phung Thái Lan. Anŭn tơlơi nguy hiểm Yuan pia anŭn. Mơ̆ djŏ phung mrô rai ah, wơ̆t phung dŏ sui lĕ ăt nguy hiểm ah. Yua dah anŭn theo luật anŭn 1951 anŭn, kơnuk kơna Thái Lan mơ̆ ký ôh tơlơi tị nạn. Anŭn yơh tơlơi anŭn, tơlơi truh, tơlơi nguy hiểm Yuan pia tăp mơdơr. Kâo čang brơi anŭn phung dŏ tơ čar Mi hlăm lu kơ pul anŭn čang brơi jing sa. Ƀing ih hơnĭk ngă nghiên cứu brơi tơlơi anai čang brơi mâo tơlơi sự can thiệp Yuan pia. Či tơlơi can thiệp anai brơi ih mrô sa jing sa. Mrô dua anŭn ih phải ñu pia anŭn đối tác hợp tác phung si đại sứ quán ƀơi Mi dih mơ̆ dah ti Việt Nam anŭn. Brơi ñu nao krăp ƀôn sang anăk Dega drei tơlơi đuaĭ hyu anai jing tơlơi kơnuk kơna cộng sản Việt Nam tơm juă tơl mơ̆ hrơi tơ anai. Hrơi tơ anai ƀu mơ̆ mơnuih ôh ayŏng adơi. Thâo kơ kâo dŏ pô 5 thŭn laih, ih dŏ tŭm thŭn mơ̆? 6 thŭn laih. Snăn. 6 thŭn anai. Tơlơi anŭn tơ ƀuh anŭn ƀu mơnuih ôh. Phải mâo kơ yă. Tơlơi kơnăp mơñai. Tơlơi hơdip tơ anai. Sĭt kơnăp mơñai. Đa anŭn lui pơ̆k sang mô̆ anak. Ƀu lui pơ̆k sang mô̆ anak ôh. Jing tơ huĭ mơ̆. Kơ Yuan pia nguy hiểm đến tính mạng. Anŭn yơh. Mơsĕ si rơnŭk đưm đă ră hlâo kơ Khua Yang Yêsu anŭn ăt đuaĭ mơ̆ kơ pơtao Hêrôd. Đuaĭ nao kơ čar Ai Cập. Anăk Dega pia anŭn čar Êjiptô. Anŭn yơh tơlơi anai kâo mơi čang iâu mơthưr kơ čih jang anŏ ayŏng adơi hlăm čar Mi dih anŭn mơgup jing sa. Mă hlăm tin tức. Hlăm mơi dŏ hlăm Thái Lan anai, lĕ hưn dah phung quốc tế. Anăk Dega drei đưm đă ră hlâo rơnŭk thŭn 75 tơm đuaĭ hyu dăng anai ôh kơ anai. Mơ̆ lah. Anŭn đuaĭ anai, đuaĭ hyu anai kơdăng anai anŭn, ih mĭn anŭn tình hình mơsĕ si brơi mơ̆ dih drei ƀuh phung đại sứ quán anai, ti thành phố Hồ Chí Minh trŭn nao ti nao sang Y Krĕč. Krĕč. Drei ƀuh yơh anŭn. Dak Lak. Anŭn, anŭn kâo čang brơi kơ pul anai pul dih jing sa, đa lăm trut mơsar phung mă ngăn dơ̆ng lŏng phung đại sứ quán ƀơi Mi dih čang brơi đại diện tơ mơ̆ anŭn tĭng kơ Mă Čăm, tĭng kơ pô anai pô dih. Čang trŭn nao nắm tình hình. Tơlơi anai. Laih nắm tình hình laih anŭn čang rai tơ Thái Lan anai, jing jum hăng čih jang ayŏng adơi. Tơlơi kơ mŭk kơña, tơlơi đuaĭ anai, čang ru brơi kơ anŏ kơ UNHCR anai, čang brơi ngă, dah anŭn mă bruă čang brơi djăl biă kơ ayŏng adơi. Snăn si ngă ih pơmĭn kâo lĕ anŭn yom hă? Bơni ih dih, bơni abih bang met wa, tơ ih hmư̆ laih, pô ñu ruai anŭn sat lĕ djơ̆ yơh. Anŭn mơi dŏ anih ataih anai mơi kiăng pơmă. Ayŏng adơi ƀu djơ̆ čô kâo ôh, lu ayŏng adơi ta dŏ tơnap tap anai mơ̆ dŏ čang kơ tơlơi anai. Ta kiăng hmâo tơlơi gum gôp, kiăng thâo pơlir, kơ thâo djru kơ ană ƀôn sang ta. Ră anai ană ƀôn sang ta mơsĕ ta lĕ ia ñu thu yơh. Akan ñu hlur čai met wa, ană tring. Ană mơnuih ta ră anai, anih lŏn čar tơpơngư ta anai, ƀu ƀuh lŏn hơdip dơ̆ng ta. Anŭn yơh hmâo mơ̆n đa hil hĭ tơgơ̆ lĕ, đa ƀuah hĭ tơgơ̆. Sĭt ta thâo ƀuah, sĭt ta hil, gơ̆ kiăng rai tlaih mơ̆. Ta rai hlâo, ta čuh lŏm ƀing tơdơi. Ƀing tơdơi lĕ čuh lŏm tơdơi dơ̆ng. Pơ ta ƀuh lĕ gŏp ană ƀôn sang ta rŭng răng ru lu djăp anih anai lĕ. Pơ ƀing čar ngao ñu mơ̆t lĕ mĭn wĕ. Nao wĕ sa jơlan tui Ayŏng tha anai ñu lĕ khŏm kiăng sa jơlan. Ta gum gôp kơ ih tui jing bruă. Tơdah ta ƀu gum gôp, ta ƀu thâo jing bruă ôh. Dah ha čô ta rơgơi tơ mơ̆, pơdrŏng tơ mơ̆, ta ha čô ta ƀu dưi ngă ôh. Dah ih pơdrŏng kơnơ̆ng ha hrơi dua hrơi ih dưi ngă. Anai yơh. Ih dưi djru kơ ană ƀôn sang kơ ih djru. Rơnŭk anai rơnŭk mơ̆ng tơlơi tơnap tap mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Ih ƀu djru kơ anŭn si kơ hmâo tơlơi hơdip lĕ. Tha dơ̆ng dŏ čar Thái anai tơlơi bruă mă, tơlơi dleh dlan, mrô sa kiăng tơlơi gum gôp yơh. Gum gôp kơ hmâo tơlơi djru. Dah hmâo 10 čô. Tui yơh, ta djru ană ƀôn sang. Kơnơ̆ng ha čô ta ƀu dưi kơ ƀuh leh pơ Mi tơ ayŏng adơi. Kơnơ̆ng ha čô kơ đơi čơnguah pak pak, klăm pak pak, ngă dih si kơ dưi ngă. Yua anŭn tơlơi anai mơi yom thưr, tui ayŏng anai lĕ abih bang bruă kiăng hăng tơlơi gum gôp yơh. Gum gôp mă čăm tŭ, ih tuen tŭ, ih mŭt tŭ, wia mă đô tŭ. Leh pô ƀai hmâo tơpul, wia mă tuăt tŭ, ih hin tŭ, mục sư ih hin tŭ, pô biang abih bang ta ih anŭn sa jơlan, sa jơlan. Ană ƀôn sang ta hŏk mă. Ană ƀôn sang ta ƀu hŏk ôh, leh Yuan dŏ mă anăp. Ană kŏn ƀôn sang ta kăn ơ leh. Brơi Yuan mơ̆ nao brơi ta pơ Mi dih. Rơngot, ană ƀôn sang ta rơngot. Hơnai hmư̆ ƀing dŏ Việt Nam dih anŭn ñu ruai rơmơi pô anai, hiư̆m gah Yuan hă. Ƀơi ƀơi lĕ mơi ƀu thâo gah Yuan gah dih ƀu thâo tŭ gih răng wĕ. Ră anai abih bang bruă brơi ih gum gôp. Arăng pơ anăp dih rai arăng, bruă arăng, arăng bruă ta pơ anai lĕ khŏm gum gôp yơh. Yua anŭn, ayŏng tha, tơlơi abih bang bruă, tơlơi pơhiăp anai lĕ ta kiăng gum gôp. Lu ană ƀôn sang ta tơña pin bruă kiăng, pin či kiăng. Mơi anai djai, djai, hiư̆m ta thâo lĕ kơ lĕ ñu. Anŭn lah. Snăn tơlơi anai kơ ƀuh tơlơi ƀơi Mi dih, ƀing phung ƀu dŏ ƀơi Mi dih. Tơlơi thâo kơnơ̆ng hnăk mơ̆ yơh. Ñu pia thuộc về, ñu thuộc về đất nước văn minh. Đất nước Cộng sản Việt Nam ñu mơ̆ đất nước văn minh yơh, ñu pia đất nước kém văn minh. Văn minh Yuan pia, đất nước nước ngoài tapi ƀơi Mi văn minh yơh, ƀing ñu nao hriăm. Anŭn yơh. Msĕ si lu pô ƀuh lĕ, sĕ mơi mơdŭn khua tŭ mơ̆, dưi nao hriăm, dưi mơ̆ đại học mơ̆. Anŭn yơh. Anŭn kâo pia lĕ phung văn minh, ƀing ih ƀu dih nao msĕ si mŭt ih Duen, ih Rong, ih Hin, lĕ pô mkăn mkăn dŏ. Mâo tơlơi hriăm, mâo tơlơi mlih mrâo. Tơlơi mâo tơlơi mĭn ƀĕ sa đôč, kơ ƀuh ñu mâo kla, ka mâo djŏ. Čang brơi kơ gŏp sa. Mrô sa gŏp sa. Mrô dua drơi bầu chọn ƀĕ sa čô mơnuih, tổng thống lâm thời. Anŭn yơh. Lĕ phó tổng thống, thư ký, lĕ thủ quỹ, lĕ các ban ngành kăn. Lĕ blơi sa boh sang, sa sang kơ ƀing, sang Đêga phun đôn. Ngă sang, sang họp kơ ƀing, ngă ră mă. Snăn kơh, tơdah djai pô anai pô dih thâo. Tơdah ih ƀing ih ƀu dih mâo pơgŏp sing sa ôh, mâo ƀing ih mâo luă gŭ ôh. Sa rơdêh ƀing ih djai hĕ. Leh lăn tơlơi anai ñu srăng kéo dài, tơlơi anai srăng rai luč. Tăp năng luč yơh. Rai luč yơh. Kâo lač kơ tơlơi anai, kâo čang đấu tranh anai, tơdah kâo hrơi pơ Thái Lan anai, một ngày nào đó, Yuan sa hrơi adih kâo srăng nao čar Mi, Canada. Kâo mơak kâo. Pơ ƀôn sang ană biă, ană čô, ană čô ta. Ƀơi Việt Nam anai, si ngă ƀơi hrơi ƀơi ư, ƀơi kơpa. Ƀơi hrơi mâo sĕ wă djă ƀơ̆ng ôh, nao mă bruă ngă mưn kơ công ty anai công ty dih. Ih ƀuh. Tơlơi anŭn kâo ƀuh kâo hmư̆ kơ rơngot. Anŭn kâo mơi đấu tranh anai, ih ƀiă ƀiă ñu tơlơi arăng ruăm ruih truh mơ̆n mơi čang djai mơi. Sĕ kâo brơi mơ̆n dih anŭn. Sĕ đao mơ̆n tiên anŭn. Ñu pia kâo ñu pia anŭn tông ih čang ngă phó tổng thống Đêga hă. Sĕ anai dih pia kâo čang djai kâo hrăm djai kâo tơ Thái Lan anai kâo kơ hrăm djai. Ƀing ñu 10 dŭm čô. Kâo ƀu huĭ ôh kâo laĭ tơdah kâo săn sem lĕ kâo jua lŏn čar. Kâo djai tŭ, tŭ kâo ƀu huĭ ôh. Ƀiădah tơlơi anŭn jing dŏ nanao. Tơdah kâo anŭn, kâo ƀu đấu tranh ôh anŭn, msĕ si anŭn ƀôn sang dih, hlơi pô đấu tranh lŏ. Anŭn yơh. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang kâo tơlơi pap mơ̆n, lăm či čang, tơlơi mơi blŭ, tơdah mâo năng mâo tơl, mâo djŏ ôh pô pap brơi. Pô nik kâo čang dih ƀing jing sa, leh anŭn bầu chọn yơh, hlơi pô dưi ngă ayŏng khua, hlơi pô dưi ngă anŭn kơ yang, hlơi pô dưi ngă čih hră, dưi ngă ngăn. Tơdah luč ngă pô anai pô dih thâo. Msĕ si kâo lĕ ôh suă anŭn ayŏng, met wa ôh msĕ si ai khua dih sơrkơk ôh. Sĕ ai khua dih djai anŭn 2019. Ƀiădah lĕ djai anŭn dua tlâo mlan dih, dih lĕ mâo kăn kăn thâo thâo ƀu mâo ôh. Kơnơ̆ng ñu pia anŭn ai khua anŭn anăk đe tơ pia đôč, nhưng mà ñu pia anŭn luật pháp Mỹ hay là luật pháp trên thế giới anai ka công nhận ôh, tức là ka bầu chọn chính thức ôh. Anŭn cách bầu chọn anai không cần Yuan pia anŭn čih čang anăk Đêga dih Việt Nam, mă čih čang Đêga dih dŏ ƀơi Mi Canada ôh. Kơnơ̆ng kơpul ƀing ih dŭm pluh čô ƀing ih ƀing gŭp jing sa, ih dưi bầu chọn mơ̆ ih čih, mơi tŭ ư pô anai ngă khua, akŏ, pô anai ngă kơ yang, pô anai ngă thư ký, thủ quỹ các ban ngành, lĕ ih nao wah hră anŭn tơ Mi, Mi xác nhận. Chắc chắn nước tư bản mà chắc chắn được phép. Được phép. Nă, sĕ ngă ih ƀu ngă ôh, mơ̆ng thŭn năm 75 truh anai ka ƀu jing ôh. Tăk jai tai thŭn tăk jai mlan. Ih ƀu pap ƀôn sang hă. Ih mă bruă kơ ih, ih mă bruă ƀôn sang. Tơdah ih mă bruă kơ ƀôn sang, Yuan pia lĕ anŭn, ih phải nhìn lại. Tơdah ih mă bruă ih pô anŭn, tơlơi anŭn hoàn toàn ƀôn sang ƀu ủng hộ. Lâm thời, tơlơi lâm thời anai lâm thời đôč, tơdah drơi mâo lŏn čar kơjăp. Lŭk anŭn bầu chính thức ƀôn sang bầu. Yua čơnăn met wa, kâo bơni ih lu, ih ruă ruê anŭn kâo pah pah biă. Yua anŭn tơlơi anai met wa khua mduôn plơi pla ta dŏ čar ngao dih, wơ̆t kơ mơi pơ anai kar kaĭ mơ̆n ta kơƀah tơlơi kơmpŭ, kơƀah tơlơi luă gŭ. Yơh lah luă gŭ. Tơdah ta hmâo tơlơi luă gŭ, hmâo gŏp, hmâo ayŏng, hmâo adơi met wa. Tơlơi ta pơđĭ ta pô anŭn ƀu yua ôh. Tơlơi ta pơđĭ ta pô kơnơ̆ng ta pơrai ta pô. Ta pơrai mrô sa lĕ ta pơkah phung dăng ta pô đôč. Mrô dua, laih dơ̆ng ta pơrơngiă kơnuih ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla ta ră anai. Đa mĭn đa lĕ ƀuh kih kâo ƀu ngă kâo, kâo hơnai dŏ pơ Mi kơ kiăng ñu pơ Mi Việt Nam ai ñu ñu, anŭn ñu lĕ. Anŭn pơrơngiă ta ƀuh. Kâo mơwĭt ôh, mơ̆ wĭt ôh. Đa lĕ, puah lĕ djơ̆ anăn huĭ mơ̆ huĭ či klĕ Việt Nam. Ƀu dưi ôh. Anŭn kâo ruai video lu wơ̆t kâo lĕ ta dŏ Việt Nam arăng tơjuă ta đuaĭ kiăng pơ Thái, truh pơ Kur. Truh pơ Kur laih arăng pia pơ Mi, lĕ kiăng klĕ dơ̆ng. Anŭn tơlơi pơmĭn mơi dleh yơh met wa, mơi hmư̆ tơlơi mơi hiăp anai mơi rơngot pơmă. Mơi dŏ anih anai. Yua anŭn. Anŭn tơlơi sa lŏ kơ tơlơi anai kâo tơlơi. Msĕ si kâo ih soh hăng kâo. Kâo tơguan nao ih brơi ih, kâo tơlơi pap hăng kâo kơ pap brơi ih. Ñu mơ̆ dŭm hră Ơi Adai ñu snăn ôh. Kâo năm jơr nơ̆ng tơnap jơr, jơr. Kâo dlăng ih hăng kâo msĕ si mâo tơlơi soh. Kâo nao ih lŏ, chủ động yun pơ chủ động kâo nao kâo tơlơi pap ih. Čang kâo mjơr Ơi Adai pô ƀơ̆ng anŏ tơlơi mjơr kâo anŭn. Snăn mơ̆ msĕ si ayŏng anai mâo tơlơi soh. Čang brơi ayŏng anai nao kơ adơi anai, kâo tơlơi pap kơ, hăng kơ pap brơi. Pơ ƀing ih thâo tơlơi anŭn, pơ ƀôn sang tơ ƀơi lŏn čar Việt Nam anai, ƀu thâo tơlơi anŭn. Ih mă bruă kơ ƀôn sang, hy sinh ñu pia anai, vì đất nước, vì Tổ quốc. Yuan pia hy sinh để bố củng cố đời con. Tơdah ih mâo hy sinh để bố, làm sao củng cố được đời con. Đời con, đời cháu, đời anak čô, đời lăm čar Việt Nam, đời bố tơlơi tơlơi anăp ñai. Lĕ anŭn, tơlơi tơjuă, nơ̆k tik lĕ kơnuk kơna cộng sản Việt Nam anai. Si kĕt ta ngă ta mă lŏn ala tơi. Yơh, yơh. Năm tỉnh Tây Nguyên. Tơdăm lăp djăp ôh Jrai Jrung anai dih. Năm tỉnh Tây Nguyên, yua lĕ mă tỉnh Tây Nguyên lĕ Đêga tơi soh. Mâo djăp pô anai, djăp pô dih ôh. Ƀơi anăp lĕ hăk, tơnah pô lĕ anŭn, pô anai mă pô dih, jih jang tơ ta đôč. Tơ mâo Yuan pia anŭn kế hoạch. Tơdah kế hoạch anai mâo dih ôh, tơ mă kế hoạch mơkăn. Yơh lah. Kế hoạch mrơi mơ̆ dih sĕ si nuk sơr kơk phŭn dô anŭn mơ̆ djơ̆ ôh, anŭn anai hĭn tơ bĕ. Ta brơi tlưn kơnŏn biă lĕ. Trŭn jih jang tơ, trŭn, luă gŭ. Tơ pap brơi dăng tơ, brơi jing sa, lĕ anŭn tơ nao kế hoạch là bầu chọn, lâm thời. Yơh lah. Tơdah kâo lĕ pă ayŏng adơi tơ anŭn. Čar Mi kâo mĭn là tự do yơh. Nhưng mà ih ƀing ih ngă mơ̆ dưi tơlơi anŭn kâo jing thâo lĕ lô, met wa ayŏng adơi. Kâo thua. Snăn. Anŭn ta ƀuh tơlơi anai ta rơngot. Anŭn tŏ ră ta mơ̆ng anai pơ anăp anŭn ta kâo abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang wơ̆t Việt Nam, wơ̆t Thái, ƀôdah Campuchia, ƀôdah pơ čar tač rơngiao dih, brơi ta hmâo pran jua pơtrŭn ta pô, luă gŭ ta pô. Anŭn yơh arăng či pơkra pơkra ta. Yơh lah. Anŭn mông anai Dega News, pơčih mông ayŏng adơi ah, plơi pla, hmâo mơnit mông mơi ruai lu hloh dơ̆ng tơ ayŏng adơi kơ mơi anai. Bơni abih bang.